Makhuirānglakha tangda nganingra, athum pamzangkahaina, ithumla pamzangnaosei. Pamzangmiphai haora. Arui ngashun ranyili rāzangkahai nathum saikorali Varewui sokhami sāranu. Arui ngashun zatki kaji program ina kasākha chitheimikei. Arui zakmai kachithei kala pānglan hi village secretary na khuikamira. Kashi tui hi Reverend Somi, oh sorry, Kuira Somi Ngamchithungna sāmira, chiwui thichangli souvenir shomihaora. Chiwui thili cultural show leira, kala chiwui thili kashi tui hi village authority wui eina akha leira, kakhaneli chief guest wui eina leiluira. Khangachang laa sāda KKL number 574 sāngarumra, khangachang seihā hi local pastor na sāmira. Aruiwui atam hi village secretary li zakmai kachithei kala pānglanwui vang atam mida lei. Zakmai kachitheiwui atam. Ithumna langching sākahai ithum program ungshung khangazak ithum chief guest la apam hili rāzanghaira. Chieina rimeikapta ithumwui khayāshi khangayi 43 ST AC Phungyar constituency wui Honorable MLA Mister Leishiho Keishing ithumwui apam hili rāzanghaira, ana thuinganingmiranu. Kala hili pamda ngasoda pānglannao chi ali khawui shong eina mingaida lei. Pānglan chila pamda hili ana rākhuimihaora. Awungana salam sākhuilaga awungana yaomiranu. Hun khanganingmi vlog vat lei fe. Chieina teomeikha ithumwui program li 11 hours li teomeikha khangachei leira, ithumwui khayāshi khangayi functional president, Tangkhul Naga Longwui president ajava hili rāzangki kajina kha awui ot kasak leikahai vang eina, awui mathun sāda ithumwui souvenir hi ithumwui khayāshi khangayi ex EDC, Ojā Thotdaisang Shinglai, Khamlang wui eina, ana pamda hiwui release sāmira ithumwui souvenir hi. Chieina Ojā Thotdaisangna apam hi vāshungmirala. Pamda awui pānglan chila ngarānmikhavai sāuke. Sir, aning ze Tangkhul Long wui kha peo, court ni peo. Chieina ojā khanili ngayurda Khamlangwui awunganala apam shong rāmiranu. Panglan chili phumda mathang mathang mikhavai sāhaosa. Oh. Hope na on sin se. Na on sin. Hiam. Hili ngasoda Kumram eina Nomanwui awungala ithumli rāngarummida lei, aja ishiwui Mithun Phanit hili, ani nila apam hivak rāmiranu. Hina Kumram awunga, awui Isaac, chieina awui Ishmael, ani nila panglan chi rākhuimiranu. Hili ngasoda, tikhabi, miyam pasi alale. Cho, cho levan. Ishi khuiwui khayāshi khangayi awunga alila kachon akha present sāngaida lei, chila khuirāmihaoranu. Kala khayāshi khangayi ishiwui, khuiwui khunpu. Khunpu Hormeki Singh, hi iramwui khunpuna, alila awui panglan chi khuirāmihaoranu, kachon akha. Kokhung peiza alala. Okay, minaoke, arui hina kupsang sāsa. Apam khuimiranu apamna. Arui kakhane sāda. Ajawui meeting hiwui, peidawui speaker sāmiki kajibing, athumna lam mathang mathang rāmikhavai sāranu, ina aming eina pāda mamānki, kala apam hili mathang mathang rānganingmiranu. Laga chi ngasoda athumwui panglan chila khuimikhavai sāranu. Khareli Reverend Hangsing K Singh, apam hivak shokmiranu. Kakhaneli Doctor Phungreisang Chithung. Kakathumali Kuira Ungshungmi Chithung. Khamatiyali ishi leikashi iramwui pastor, Ojā Ngamringong K Singh. Kaphangāli Reverend Varemi Chithung. Pastor Khambine, kaji iramnao pamma. Oh, chieina katharukali Themreiso Chithung. Kashinili Sorei Chithung. So, ningshir. Arui hithāda hina vai sāsa, asima atam mathang mathang khayilaga mathang mathang mitak vai sāga. Chieina arui atam hi functionaries pāngli misangluishitdalei. Village Secretary li kachungkha ningshihaira. Arui kashi tuiwui thichangli ishiwui souvenir shomira kala cultural show li sāki kachila kasā kahāng chithei kathāhaoke. Patpung Kharar Longwui eina haola first sāda nganāra. Chiwui thili Taran Kasing chi ready sāmilu, chipa chi chiwui thili rāra, kala chiwui thichangli Makhayaowui ready sāmiluishitlu, chiwui thichangli ishiwui khayāshi kapaiya Ojā Shimringamwui eina laa akha nganāra, chiwui thili ishiwui haola hi France li khavā khararnao akhana ungtam kachithei chi ready sāmilu, chiwui thichangli shao khangatā kala hunting, ithumna hunting practice sāra kasā, kala shanaobingna shaotheila chi at the same time khuikāmira hili, chieina chi ready sāmilu, kala chiwui thili ishiwui khayāshi khangayiya Ojā Shinmina laa akha sāmiluishitra, kala chiwui thili ishiwui kashi tui chi hithāda kupsang mamānra, chieina arui kashi tuiwui vang kuira. Kachungkha ringphai, ningshilāke. Kala aja ithumwui Mithun Phanit hi khamong shomi khavai, chief guest sāmi khavai, ithumwui khayāshi kapaiya, aming eina hāngkha Ojā Leishiyo Phungyar, 43 Phungyar AC wui MLA, ali awunga kala ishiwui secretary, i zangda, ali tāsang kaphang chitharan, Ojāna kapan maleilākla, mathān thuthuk eina, hikathā yarui kazip, Mithun Phanit kaji hi ithumwui ngashanna. Ila welcome sāi, i kalākra da ana mathān thuthuk eina ngahānkākhami vang kachungkha ningshi kachangkhatta. Aja ana hili khikha hapkakhano maleilākla, awui colleagues bing zangda mathān thuthuk rāzang kashap hiwui vang kasā khavāli kachungkha ningshi. Yarui saikorana ana hili ithumli mathān thuthuk rānganingkhami chiwui vang, yarui saikorana pānglaina kashida pāng kaphemisa Ojā Lei vang. Ningshilāk haira. Khiwui vang eina aja Patpung khali Mithun Phanit da khuirāhaokhala kaji hi rāzang kahai saikora nathumla theira kha, ram hiwui katamnaobing zangda, awunga, awui authority bing, ram hiwui department katongana ayarli lairik tamzatda khalei saikorali ngashan ngarumlaga, hi khuirā khavaiwui apong khamachuk chitharan, saikorana mathān thuthuk eina sālāksa kashap eina tangda, ithum phungshap khavai khangarān sāsa, ngachon ngarokra da mathān thuthuk vaoshokhami chiwui vang, society kachivawui kathānnaobing nathum saikoralila ningkashi kachungkha mida lei. Khiwui vang eina ithumna Mithun Phanit khuirāhaokhala, thuikahaiya period khani hili Cultural Day da mayonsai. Aja Mithun Phanit da phokluishit kahaina. Khiwui vang hipa hina kateonao hakmeida cover sā kaji thai. Chiwui vang eina ithum ram hiwui eina shokkahai khung tharāda matili, ithumna memory stone li 13 da kapihaida lei, akha mazangthuwa. Kha chi Shimla akhamang akatāna, kha chi Nagaland li tāhaokida, ithumna chipa chi, chiwui vang nothā kahaila maningmana, kha ithumna kapi kasang chili teonao maphaningkhung leikahai vangna, mashiyaranu anala. Chieina ram khung tharāda matili Patpungnaona somthui kahai hi 97 houses kākahaina. Ram hili leida khaleina, hili shim masāla, Patpung citizen jihailaga, phungyar kathāli, akhali, akhali, iramwui aming eina leilaga, ichāwui otpamli pamhaokida, hili shim masāla leida khalei athum zangakha, Shimla 42 hi leida khaleina kha hili kayākha sāhaida leikhala. Chieina, yola hi mashing kayākha kāhaira do, 100 wui atungli leida shai. Kha kachung kachāng marāthuhaida. Chieina saikora hi Patpungwui ashee asā eina Thuimamanda khalei saikora chilila welcome kasāna aja patpungna. Khiwui vang eina ithumna hikathā phanit hi khuikāhao khala jiakha, thuikahai atamli aja rāshungda ram hili rālāk kahai, samchershi kahai, khamsui singlaga zatda khalei khararnao akhala zak matheithura. Patpung khumangli maningla, iramwui eina hongthui kahai ram chilila, patpung miyur kaji hi chithākhamei eina samcher hailaga, zingkum 100wui atungli 90 wui alungli lei da khamsui singlaga pamda khalei khararnao akhala matheithuda. Shanaolila, mayarnaolila. Da hi phaning yangsersa ithum rāzangda khalei katonga. Wukhananglāka, hi khangkachi khangkacham akhana. Redewui awo ayibingva zingkum 100wui atungli leisai. Iramwui khu hilila mawon sāthui kahai ishāmei Varesoshi, ava hi zingkum 115 do. A chi kashunglaga, amik matheilala ana marunglaga okthui kasāna. Ning mathinglāk eina thi. Khararnao mang shong maningla chi hailāklaga, ramnao hiwui naongalāvabing, inaongarābing, miramli phuthui kashok atam chitharanlila, ringphā leiyālāk kahai shimkhur chili mavātārarthuwa, chungkhameina. Shānglāk kahai shimkhur, themlāk kahai shimkhur chili mavāzangrarthuwa, hi khiwui vang khala. Chiwui vang eina thuikahai periodli, atamli, awo ayiwuili ka, ithumwuili ka, ithum kasā khavāli shitsang vāthaoka, athumwui atamli sāyon kahai leihaoka, khiwui vang khala kaji hi, ithum apam ngateiteida leisālala, patpung miyur kaji hi, akashidava ithum kazit ngarumlaga, kashi kaphā phongshok ngaroklaga, shokrāda khalei ara azābingwui vang, naongarābingwui vang, ithum ning kathar eina seihā sāsangmihaiakha, kokshaprala kajiwui kachihān kahaka khalei vang eina, hikathā phanit hi sālāksa da khangahotna. Shokrāda khalei ara azābingwui mirin okpeimei khavai, kathem thangkhamei chungmeida samphang khavai, okpeimei khavai, ithum seihā sāmisa kaji hili, patpung ngaleiwui eina ram khangateili somda khaleibing chi, i patpungnaona, ili pharāsang kahai ngaleiva patpunglina kaji chi mamalai ngasakngaimana. Nathumna khu khangateili vāpamhailala, Israelnaona Egyptli kapam thāda pamda khalei chi, ithumla wukhanangavo. Khiwui vang athum thuihaira sāto. Wukhananglāka. Cho, ringphā leiyāmeiranu kaji hi ithum seihā sāngarumlaga, sokhami chi milāksa kaji hi khuikāsa kaji vang eina, ngateiteida somkahai patpungnao kaho miyur hi, aja hi zimiksho hi rāzangserlu kaji hi ithumna kapi kapamla kashak kazāla khongphei akhali ithum ngarumsa. Bible tui akha eina ithum sakshi sāngarumsa kaji vang eina, rāzang khavai da khangahotna. Aja phākazā vang mang eina, sakmai kachithei mang eina, patpungnaona da theikhavai vang maningmakho. Mataikhamei sakkhamei pava, ithumli leiman zangkahai thāda, shokrāda khalei naoshinaobingli kahor tekhamatei chi samphang ngasak khavai vang, khipāna mathuk ngasakra? Ramli leikahaibing, khu khangateili tunkahaibing chi, khu khani kathumli shimlak 10 makuda katā shim, khu khani kathum zangda lei, khangateiva mati, phangā, tharuk, shini da leida lei. Athumna masārarmara, origin ithumwui eina kashokna, iram ngalei hili ithumna patpung pāshina hophlungra kaji vang eina, aja hikathā kahona kha ithumva pao kashā eina, katonga hi khamathān eina, chihānlāk eina rālapai da phaningsai. Kha ngazanlāk eina rātāhaowa. Wukhananglāka iya. Aja ithumwui khavāt khangazan kayākha leilala, khokkha sālaga, aja ithum tharngaroklaga, seihā sāngarumlaga, ara azābingwui vang ithum seihā sākhuilākra kajiwui kachān eina katonga hi rālapai da phaningsai. Masāranglakha rāra, rāra ringphānai ji. Aja ngachak yanghaowa. Shimlāk peidala marātāda leimana. Registration sākahai chili yangakha. Khiwuivang khala i wukhananglāka chieina. Rāzangkahai, ithum assembly akha shida ngarumra, fasting program akha shida ngarumra, chiwui vang eina zimiksho hi chithāda vāthuikahai kho. Kha ithumva chi saklāk eina kakhuina. Chiwui vang eina aja ithumwui chief guest nana mathān thuthuk eina apam hili, hikathāwui program hili iwui sharuk zanglāka i sāmira da ala kharāna, ali kachungkha ningshi, awui shongfa mangā vāmeiranu, ithum saikorana awui vang, ichā wuklung einala seihāla sāmisa. Kala ara ithum reikasang jihaiakha, IAS officer, IPS officer pāngli maleimako iramnaobing. Ithumwui reikasang, hakkasang kajipa hi politics wui pāngli leihaowa. Khangkāra, khangtāra jilala politics wui pāngli khaleina. Aja Ojā Leishiona apam hili rānganingda khalei hi, na iwui, Phungyar Kendrawui minganing akha sāda Manipur wui Assembly li, na iwui on behalf eina Ojā Leishio leida khaleina. Awui vang ithum pangshap misa, awui vang ithum seihā sāmisa, aja meeting function hili, Ojā Leishio, Ojā Leishio, nalākra jihailaga, ithumwui election atamli shoikahai hi, amang maningla thuikahai candidate katongana theida khaleina, kha ithum shitkasang apong eina sāmikahai chi, awui present na hi, awui pāngthemna kaji hi yanglaga ithum chieina ot sāsa kaji hi, i yarui saikorali hāngngai. Ithumna ali mathāda ngakaoakha, ali mathāda ngayurakha, ana ithumli, na iwui khavāt sāmiki kaji chi, paila eina sāmipai. Ana reika naoka jilala awui pāngli khalei kho. Chieina, ithumwui reikasang hakkasang kaji hiya, vote thangla ithum ning kathar eina mirar kajipa chi, i ali mirar kaji chi mirar da sālāksa. Hishongla mayākhui, hishongla mayākhuilaga, mili kui sākhangasak, pukhangapa chi masāngasaksa kha, hi eina ngasoda ina ara yaruili theingasak khangaiva. Iram 97 houses wuili 42 zangakha, 139, 139 houses wui voters kayākha ra. Phungyar Kendra alungli chai phusanglaga leida khaleina. Da ithum khaleilaga, Patpungnao miyur kaho hi akha sāsa jihaiakha, ithumwui alungli leader kapang shoklaga, campaign iramnao mangwui, ithum hili vāsa kaji chili khokkha sāsa kajiwui atamla rārā sāra. Ithumwui mangā khuipaimei khavai. Ithumwui khokkha kasā chila mili chitheisa. Samkaphangpa chinala, awui ningyāng khaung chila, sāman chi ithumlila miranu, ithumla samphang khavai sāsa. Chieina ina, yarui katonga pamda leilaga, yarui mangāli ina, ithumwui khayāshi kapaiya Ojā Leishioli hithāda request sāngai, yarui katongawui on behalf eina, Ojā marāranglakha, ram hina committee bingna ngachei kahaipava, ithumwui khu kateona, shimlak chiyākha, voters chiyākha lei jilala, ram hili ateoda leihaokida, Ojāna mashitkasang masāmilu kaji hi, Ojāli hamphatda kapona kaja, leida khalei katonga hi, Kendra hili leida khaleina, Ojā nawui Kendrali kaji hi, ina Ojālila hi hāngchiphungngaida khaleina, ithumwui khokkha kasā atam kaji chi, Ojālila mirar kaji hi, thangkha mathangkha Ojāwuili ithum ngarumrar, Ojāli milākrar kaji hi, Ojāli ina phaningungngasak khangaipava. Hina kaja ithum hi, hili teolala, ithum haklāk eina leiya kaji hi Ojāna khuimilu, ithum hili khaleibingna teohaokida, ot akha khangkāsa, ot akha semkāsa jilala, teohaolaga ithumwuili employees jilala, ithumwuili ngazanlāk eina leiya, kala ithumwui khuakawui kharing kharaklila, katam kashi ponglila chotlāk eina, hotnakhuiserda leihaokida, development akha khuikāsa, khawui darkar kasā akha khuikāsa kajilila chotlāk haowa ojā. Chieina arui ithumna hili pamda khalei, haida khalei stage hila ithum ara jagala maleithura, ithumwui Christmas wui or any function li ithumwui lumlao khavai apam chila kachā maleithukida, hi apam hipa hi ithum permanent eina shichin khavai sāhaosa jihaokida, hili stage hi ajana kharelāka. Hithāda ithum ara ngalungkui eina, kangkri eina, hithāda permanent eina haisa kaji hi ram hiwui authority kala society kachivawui kathānnaobing zangda ithum hi decision hi khuikahaina. Kakhaneli, kha firstly ithumna ningchāngda khalei pava, ithum hi shim sāda okthui pan sālala, ichāshiwui mang eina leihao. Mi kachungbing vangva, katonga rāzangakha sākahai shim chila ngazikahaina. Chieina, khami marālala ithumwuili ngarumkhavai makhalei chiwui vang eina, kala apam hi ithumwui dispensary, ishi area wui center la hili leihaokida, hili ithumwuili kashok kazangla mila tarākha thāda mangasamla rāching pamma, chieina ithumwui ngasamkhavai apam, guest house kaji hi, ithum akha darkar sāphalung haokida, rimeithuida ithumna guest house hi darkar sāphalung haowa. Number one li, ojāli aja ithum hithāda ngarumda leilakha, ojāli ithum hi khayāklala hāngphātlāk haosa kaji hi, ram hina ngazeihaida sāhaokida, aja ili hithāda atam samkaphang hili, nana thāda declare sāmihaolu ojā mangāli jihaokida, ojā ina matuishokda khalei hi, khawui mathun sāda ina hi hāngshok kahaina, ojāna kashi masāmilu, mathān tuthuk eina i sāmilākra kaji, ningli haimilu kaji hi ojāli hāngngailāk haowa. Kala ali ngayur zatda khaleibing, ojā Thothaishang, councillor khanishi kākahaina Khamalangwui einana, ina mashitmeithui kaji ngasotnao chi, ojā Thothaishanglāka, nanala kha remind sāmilu, ojāwuili zatda khalei, Somingam, inaona, ana secretary sāda khaleina, ram hina chili toilāk eina marārarmana, makharā vang eina, yo, arambashiva marāmana, ithumli manganai khangaila da makhuimilu, kha nathumbingna atam kachida, kashok atam chili, sāran atam chili, patpungwui chipa chi mamalaimihailu kajipa chi, kashok atam chili nathumna screening kasā atam chili, riri remind sāmilu kaji hi, nathum saikorali ina kha hiwui mathun sāda hāngshok kahaina. Saikorana chingri nganākhami vang ningshilāk haira. Avākhara Phanitphangli kachungkha ningshihaira. Aruiwui atam hi souvenir shomi khavaiwui vang eina Ojā Thothaishang Shinglai ex ADC li atam mida lei, ana ishiwui souvenir hi shomihaoranu. Souvenir hi masoranglaga, kasuirak kahaiya program khayai khamiwui ringkaphā kala ningkashi tuikhur akha khanimang hāngga. Ringphāya, aja patpung hili ithumwui khayāshi khangaiya MLA hili, hamahālāk kahaiya program hili sanghaoda, ilila ngasovāsa jida khavāna, kasuirak kahaiya program rāsamphanga, hithāda ngasorāda khalei, kala lamda awui mapān eina sangkapangda phaninglaga ithumwui khayāshi khangaiya MLA li ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Aja khana kala patpung mithunbingna hithāda runglaga, nashinna souvenir release sākhavaiwui vang eina sangkahaiya, ojāna marāra sālala, kasuirak eina ina souvenir release sāmikida lei, Varewui khangarānna da khuilaga, ning masuitālākla, shitkasang chi ngaraichā eina leimilu kajila hāngngaiya. ram hiwui awunga, program organizer bing, kala langmeida rāzangda khaleiya kathāna kashura saikorali, inala hithāda kashura kaina rāzanglaga program samkaphang tuikhur khani akhamang hāngkhavai atam samkaphang khani ngasoda ringphānā haira. Patungwui mithun khalei leipam kala langmeida 2023 nashiwui mithun mirāwui zingkum Varena sokhami ngasāranu kaji hi hāngngaiya. Ara Patungwui the third Patung Mithun Phanit naongarā, naoda thot thot rārā sālala, chibing chinala, ajawui kasā khavā saikora hi, hithāda sākasā lamo da, rāmachukkhavai, rāpākhuilaga machukkhavai, phaningungkhavai vang, kapishok kahaiya, aman kasaka souvenir hi, S Thotasheng, former ADC member Ukhrul, ina avāva Varevara, anaomayara Jishu, kala Manglā Katharawui ming singda sokhamina. Souvenir team, Reminiscing Renaissance, the third Patpong Mithun Phanit, 11 to 16 January 2023. Ina yarui saikorawui mangāli khangateili nashina miserlu. Yarui saikorawui mangāli ina khayāshi khangayā chief guest kala langmeida nashiwui awungali sinai sāke. Ningshire, kala hili ngasoda kachichat akha. Asova souvenir so ave khangha, ameva gate somphang che e chona, narona sungkhuva na family achacha na lari ha achacha leivilo kachi information tu kavai, ningsuning che. Ara atam hi ishina honsānlāk eina ngaraida khalei cultural show atam hi leihaora, chieina cultural show hiwui vang, Patpong Khararnao Longwui eina first sāda masotlāk akha nganāngarumra, chiwui thichangli Taren Kasing chi ready sāmilu kaji hi chishatda lei. Thona kaphung chi. Iramli ngashan ungvai kayālo, iramli ngashan ungvai ka iramli. Oh, hello, uncle, si kaja hoirangla. Hoirangla sangthola, siya yanglo. Hoirangla yo sangthola, siya hoirangla. Ningshi kachangkhat haira Patphung Khararnao Longwui laa, haolaa khamathā sāmikahaiwui vang, atam kachida nathumwui vang eina iramwui haolaa mashimānlākla leida khaleina kaji hi nathumlila encourage sāngaiya, kala ithum shokda khalei khanuithotbinglila mashoilākla tammichinglu, follow up sāngasakchinglu kaji chi hāngngaida leiya. Arui iramwui Taran kasing chi front li show sāmira, chieina chikha ready sāmilu. Taran kasing ready sālei khe, hithei information pamei chawa, souvenir ho, aso sovia khan souvenir ho, gate ta songphangvai che, chieina akasoi singkhuvana mina achichāna leivilu, mina achichāna singkhu chimana choda donation box la kata ho, narova ningkasung, narova pzikhinge, donations leivilu, kaja ha chishat malei kavai. Taran kasing kaji hi reilaga awo ayi atamli Western style influence masāranglaga ithumwui kashan, shanvai chonvai ithum khalattana ithumli zangkaphang cotton chi extract sākhuilaga ithumwui shanvai chonvai ithum khalattana sākhuilaga apāng eina semkhuilaga ithum ngavai kasāna. Ithum khalattana cotton extract sākhuilaga, ithumwui vang shanvai chonvai hithāda sanglaga ngavai sāya kaji chi kachitheina. Hiwui thili makhayao sing, makhayao chi show sāluishitra, chieina makhayao atamli sākasā haolaa chi ready sāmiluishitlu. Nathum saikorali kachishat akha sāli, ishiwui camera leida khalei chi, mangāli camera leida khalei chi live zatda khaleina, okathui katongana theida khaleina, ithumli chieina, nathumna khamakan zatung zatvā kasā tharan camera chi mamakanmilu, nathumna block sāda leiya, chieina camera pa chi masākhi. Ningshiya. Rilaga achālaga chithāda sākasāna, arui ithum Western style influence kasāwui vang eina ithumwui cultural la chi ngashanla mang mamānkahaina kha, khararnaobingna hithāda sāsāya da show sākhami chi aman saklāka chieina ningshinaira kaji chi hāngchatlei, hāngda leiya. Ara makhayao hi, makhayao atamli sākasā haola hi ishiwui Patpung khararlong eina nganāluishitra. Rilaga Patpungla ithum ahāngwui practice sārāsumda khalei chi, thing shatlaga mei sākahaiwui thili, thing kazip kazip sāhailaga mayao kasang atamna, chieina chili sākasā haola chi athumna sāmiluishitra. Yarui saikorana ringphālāk eina nganāngarumsa. Kumhao, kala mamachi khayao, yangyi kala makahat kachiwuina, peida sākapai, kala masākapai kachiwui atam leisālapai. Kha kasakha, hithāda ina rānganingda, ithumwui kumhaowui laa khanyākha sāvākhavaila, sākhavai sāki, da mahat peipaila, peikhavaila da yangkhavai sāki. Rāvātheiyo, o rāvātheiyo, he, he, o kasaman holo, he, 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 rāvāmanpu. Ale he, he, o rāvāmanpu, e, hani hung hu e. Hani hung wenya prang tanu. O kabom phiang thale prang tanu. He, he. He, hei, hei. Sintho those, romtho those, e he, iram, iram ahom pachunu, o masotho, e sanglu. He, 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 he. Sinte sālu, lote vālu, e he, matei, matei loro tote. O kasaprani insanlu. Arui kaphungli, o arui kaphungli, o kasathālalo, hado hāngo. Ale he, o hado hāngo, so. Kasingna lumei, o ngaleina thāmei, sohiyam marei yangtho, sohiyam marei yangtho, o lazne, so. Kumhaowui laa chi pamhaole da, kumhaowui atamli awo ayi hithāda sāsai, kateokha sākathei maningmana, kha kateokha da kachithei kasāna. Mamasi khayao atamli chiwui atamwui da teokha sālam sātheimana, kha thālala da teokha da sākhavai sāki. O kothuiyo, ngahong kothuiyo, o ivārale, o ivārale, o khombang sālo. O lovālo, o lovālo, o ngalei ramtho, o ngalei ramtho, chithālai. O sampheiro, o akhon takhon, o apo, o apo, hāngtho hānglo, o apo, hāngtho hānglo. Iphei lopo kachunglo ne, o niyona lei, khaleina lei, o zangsola teo. Chur atamwui sihao sāda. O Seimu Sampho, Seimu Sampho, o ngalei sāne yalo, ramsā hongva, ramsā hongva, o imalungli ring. O apon Sampho, apon Sampho, o dayongla sāne yalo, masei hongva, masei hongva, o ikolenga ning. O kathei ponpho, kathei ponpho, o ili theishung sāra yalo, theilung machā, theilung machā, akhonli pia sātai. Arima machi khayaowui atam ithumwui, athumwui action sāki kaji chi sākapai lei, kha masākapai lei, chi khalattala matheithura ina chi, laa eina kateolala sāvā kahaina. Eina, arui yangyi rāhaoda. Khovei eina lei, khovei eina lei, he, kongta so e, ya halelo, he, kongta so e, o shangpa so hyangta so e. Hey, ya halelo, nasā sangkholo, hey, o nasā the haosā riang phung e. Katei lalei le, o kapon the sarong sākho e. Sangkholo sāto e, a sangkho sāling pho ro e. He sa, he, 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 he. Tangkhul lelia, o ileliam e, o kaphung khana riamta e. Atamna teola khuikahai thai, ina kasāla masātheimana kha, khararnao kasāda, da teokha sākhavai da atam mida leihaoda ina hi kasā kasāna, saikorali, ringphāmeiranu, ningshilāk haira. Ningshi kachangkhat haira. Ningshi kachangkhat haira. Aman einala malokhui kapaiya, lupā eina malokhui kapaiya treasure lāka. Awo nawui mirinli atam kachida Varewui sokhami chi tāshungmiranu. Kala aja hili ishiwui special appearance hi Tangkhul artist khani rāngarumda khaleina, ayang yala introduce sāhaira. Chieina arui anili introduce kasā sāluishitda laa avava sāmira, arui ngashun chieina arui hi, Tangkhulli aming zatlāk kahaiya ishiwui amei Shimreingamli welcome kasā sāda ithum saikorana apāng pānglāk eina kapheda welcome sākhuisa. Amei Shimreingam, Amei Shimreingamna perform sākahaiwui thichangli haolaa akha leiluishitda leiya, chi ashinala ready sāmiluishitlu. Hello. Ringphāda leidala? Arui ina nathumli laa miki kajipa hina Lingkhor. Hili kahating kahak khaleipa chi. Hi rakhuilaga i chieina tiri tāsai. Chappal la maleisāmada i khoram tongsai. Glass la maleisāmada kukli kating teopa shana katat hailaga i chieina tiri mangsai. Arui nathumli ina chiphunki kaji laa chi china. Thot thot kānthihaira. Atam chiwui mirin khararchan. Yarthot yarthot eina yarthui ngarokda shoha mashitli okthuisai. Shanao mayarnao ngayur kazat, vaishi ngarokda mangaso lengma, leida makapi sāma, shimkhur zang katui kupda shimān sā. Achālakha awo ayi thotli, tongthanglaga khamalei sālākmakhao. Tara chikha ringkhul eina tāsai, tarala kokli eina sākhao. Chappal pheihop malei. Laga Kasak thangmang shichin ngarok haira. Katāla chungmei haira. Manga hakhui kapai kachāpna chungmei haira. Kahaola lama sākhuipai. Hikathā kachāpna maleisāva. Achālakhawui mirin. Phākazāla thingkhong phei sāsai. Achālakha awo ayi thotli, tongthanglaga khamalei sālākmakhao. Tara chikha ringkhul eina tāsai, tarala kokli eina sākhao. Chappal pheihop maleisā, khoram tonglaga okthuisā. Ningshilāka, thank you. Ningshi kachangkhat haira, Tangkhulwui sākham, aman sākham mataiya lanlāka ya, amei pakmiwui thāda museum li treasure sāki kajida lanlāka Tangkhulwui. Ningshihaira, chieina ara ishiwui next item sāda shaokhangatak, shaotheilaa kala hunting hi at the same time ishiwui front li show sāmira. Chieina ready sāserhaira kaji thāya mangāli. Mathang mathang rāmilu. Shao khangatak hi top spinning dala hoiya, yang English eina top spinning. Ready sāhaira ya? Shao khangatak hi thingphungli vātvāser hailaga atam athumwui leisure atamli awo ayina as a game or as a competition sālaga ngareo khavaina. Hunting hila chichapai, athum chithāda hunting hila competition sālaga or everyday life hithāda shichinvaiya. Chi kasā atamli shanaobingna shao theila hi khangareona, athum hi game na, chieina shanaobingnala front li rāmilu. Shanaobingwui shao theila chila ready rāsāmilu. Hi mangāli nganingda khalei hi game na chithāda khayui chithāda yanglaga athumwui leisure time li khangareowa items akhana. Ishiwui hunting sāda khalei hi sā ringa, hithāda ramthingli kaplaga shairong eina kala ana singda khalei bow chi eina ramsāla sāthatkhuiya, athumwui kashak kazāla sāvaiya, kala athumli attack rākasā atamli chinala protect sāvaiya. Railaga rai kasā atamli athum hi khutlai sāda weapon sāda kachichina kap akhana. Shanaobingna ngareoki kachi game hi shaotheilana. Athumwui leisure time atamli athumna competition sādala ngareowa, kala fun wui vangla ngareowa. Athumna singda khalei athara chi natural eina samkaphang china, athumna chi party khailaga khanina ngareora, competition sālaga ngareora, yarui saikorana yangmilu. Hiwui thichangli ishiwui artist akha Mister Shinminala awui atam khami sāda laa akha sāmiluishitra, anala ready sāmilu. Ningshire program li sāruk zangmikahai, aruiwui ngareo ngahānli participate sāmikahai nathum saikorali ningshire. Aruiva Ojā Shinmiwui vang yarui saikorana apāng pānglāk eina kapheda welcome sāluishitsa. Happy New Year, Patbu. Ringphāda lei. So, khayāshing khangayi MLA Ojā Leishiyo, apam hili rāzanghaokida, ithum yurwui vang nganingkahaiya, kala ithumna kapangkahaiya, khayāshi ngayilāk kahai Ojā Leishiyoli, yurwui shong eina salam mihaorali. Avaram ngalei hi Khristawui ngaleina kajina. Avaram ngalei hi Khristawui ngaleina. Khayon khamang khalang mazangpaima. Ning ngateisa iyur moreiwui vang. Tuingashit sākahai Avaram Khrista ngaleina. Seihā sāda lei Avaram ngaleiwui vang. Rai muivāda lei manglā phasā chikat ye. Khangazan naraona tingtei lāvaoda lei. Chotna haira khavao katharanda ningkha. Iyur moreili tuingashitna hakmei. Pheomilākra kaji hanmi thingthing. Katharanra ningkha ringkaphā chi. Ngashit kahai ngalei kachangkhat ungshungmilākla. Seihā sāda lei Avaram ngaleiwui vang. Rai muivāda lei Manglā phasā chikat ye. Khangazan naraona tingtei lāvaoda lei. Shotna haira khavao katharanlo ningkha. Avāna leiva yurāshi longkahai. Mashakrana lumashanmi haolu. Iyurna poda lei, pheomilu da. Nawui leikashina Avāramli phākhamilu. Seihā sāda lei, Avāram leiwui vang. Raimei vāda lei, manglā phasā chikat ye. Khangazan naraona tingtei lāvaoda lei. Shotna haira khavao katharanlo ningkha. Shotna haira khavao katharanlo ningkha. Thank you. Ningshi kachangkhat haira. Kala aruiwui, aruiva ishiwui program hi kupsang mamanda cultural show wui last item sāda haola akha nganāluishitra. Haola hi iramwui awo akha France li vālaga ana hanunglaga ungtamkhami haolana. Chieina haola chi mangāli atam mida lei, perform shoksāmi khavai. Ashi ngilāk kahaiya, rāzang kahaiya, naongarābing, avāvabing, nathum saikorali kachungkha ningshi. Ngazanlāk kahai sālala ram hili awo ayina phāshokta, ara naongarā saikorana kateokha theikhui vākhui khavai kaji vang eina, hithāda mithun phanit samphang khangasak hi vang kachungkha ningshi. Nathum rāzang kahai saikoralila, hithāda ithumwui khokha kasā ringkaphā kaji hi awo ayiwui khararchang lānao hi eina tamkhui shukhuilaga ithum kachungkha mayākasang sāsa kaji hi nathumli shilāk eina hāngngaiya. Kha ara inila kharathotna chilala kharathot chang chili. Sāyena, o sāye. Ningshihaira, arui kashi tui hi akha khare sāda village authority, kala kakhane sāda ishiwui khayāshi khangayi chief guest li atam mathang mathang mira, nanina avāva khuimihaolu. Kashitiwui vang Village Authority khare sāda, kakhaneli Chief Guest. Ajawui meeting hili khayāshingilāk kahaiya Lashiyo Keishing MLA ana hithāda kala ojā ngarābingla rāzangda hithāda ringphālāk eina ithumwui khavāt khangazan, ithumwui ringkaphā hiyākha lei, kala khangazan chi hiyākha vāshungda lei chi ana theilaga, rākhayang vang kachungkha ningshiya, kala ana phaningda khalei hila famous sākhavai Varivarānala hithāda ngasomiranu. Saikorana aja kasik kasā khanglaga hithāda mathānthuthu eina chingri eina katong ngaraolaga, rākasaksang ngaraolaga, hithāda nganāngarumda khalei saikora hi, ningshiya, Varena somiranu. Khipākhali hakkhanoti sākasāla maleiranu. Hithāda leikashi mapung kaphā hi eina saikora hi mangā khavā ngasāchingranu, ningshilāk haira. Nathumna shailenglāk eina, ningyāng tonglāk eina, manglā phasā khanini hithāda kaphā khamashungwui apongli zatlākra da hithāda rākazipda khalei saikorali Varena somiranu. Matailāk eina, khayāshingilāk kahaiya MLA Lashiyona kala awui ngasotnaobingna rākazang khami hiwui vang ithumwui kashoi, ithumwui khangazan hila ana phaningmira kajiwui siksang kachihān kahaka leiya. Mi kateobing hi strict sālāka, Ojā Lashiyo hila ina yanglaga strict sālāk kahai mira da khuiya. Kala ana sāra jihaiakhava, khipānakha makhangkhara sāmilākra ji. Politician kaho hiya, khakapik khakhyangla tarākha leiya. Kha politician akha sāsālala ava khakapikva maleisāmara, ram hili mathānthuthu eina rāzanghaoda, khavāt saikorali ana sāmira kajiwui siksang kachihān lei. Azak khenglila kapik khamarao azak makārlamana. A hi phālāk kahai mi, thāda azak khenglila mili lumashang katheiya mi, thāda, awui movement katongkhalila thāda sāmingaira kahai thāda theikahaina iwui miyangliva. Chieina, ana rākazang hi ringphākhangai ringphā kaji, khufa kateokha reisanghaira, khufa kateokha thāda, haksanghaira kaji ning leilaga ringphālāk kajina. Ithum khufana khikha mikhavai maleisālala Varena mida, Ojā Lashiyowui ot saikorali mangā vāmiranu kaji hi, yarui saikorawui mahut sādalaga hithāda ningkashi hi khamina. Ningshilāk zanghaira, akha shingrei rālaga hāngphāka, Imphal katāli, ali sangphanthangli. Oh, mangchilāklu, nathumwui meeting phini hili i zangra. Khavāt katonga hi nali mahāngtheimada, thāda meeting phiningli rāzanglāk jimei, kateokha vāthaoda, ina kahāng chitharanli ana mathānthua eina, kha huinahaira, thālala sālala mangchilāklu jihaida, bank wui pheisā shuki chili khangchi maleila riva. Ojā pamhaokida ya, kathing maleilāmana, sālākra, chieina, MLA ngashengsheng sālala khakapi hi maleilākmara kajina. I thāda khakapi maleisāmara da kukhuina mi kateobing hi magun leilāka, shakti leilāka, mi kahawui pamchal thāda pamchal ngarungsangmi papam Varena ja. Chieina Varena khipālikha machāmanai makhaimana. Kha kateobingwui darkar kasā hi thāda kaphaning ungchuk khangasak hi kateobingwui otsakna. Chieina ithumna, ramnao saikoranala, ali thāda ngarumchao kahai, ningtharlāk eina ali katong phalungra kaji hi saikorawui ningchāngna kaji hi i chila theikhuiya, katongana ali ngarumra, khipākhali mayāngshomara, ngarumlākra kajiwui siksang kahaka leida, Ojā Lashiyoli hithāda ringphā salang kachiphung hina vaihaoka, ningshina haira. Ara khaili kapambing chi hi Chingkhamli shok, chi ithum hili kathi rāra kapam hi. Nathum sāga shikli katam them. Kha shikmarao eina thei, hi Chingkhamli nganaimeida khararchan sāpaimei khavai rālu cho. Hili kapamna ringphāmeira se. The third Patbung Mithun Phanit. Hili rāzangda khaleiya ramnao diaspora bingla zangda rāzangmi kahai nathum saikorali rilāk eina iwui salam kumtharwui ringkaphā kapong khayanga mangā khavā kum sākhavai salam rilāk eina midalei. 2022 kumli Varena ngasomida ithumli okathuiwui khangahān mirin ringkhavai, pheikar khuikhavai, hotkhanā kum chili kachungkhana success sāli, kachungkhana chotchāngda khikhala masamphangla, chotman makhuila kum kuphaili. Aja kumthar hili Patbung Mithunwui kakathuma kazip hili ithum hithā kakazip samphangi, Vareli ningshi. Hili rāzangda khaleiya Khongnaiwui awungabing, kala matailāk eina aja Patbungwui awunga hangubing, kala pastor, deacons, kala member saikorali ringphālāk haira. Ili ithumli hithāda shitsangda ithumlila chihamda program hili maso sākhavai phaningkhami theilaga ningshilāk haira da latluida hāngngai. Arui, firstly, awunga tālaga iwuili Mithun Phanit sāra jen. Hai, awunga nawa khikhala. Mi ramhao phanit sāya, Shiruiwui festival a phanit sāya, khikhala nawa miwui festival kasā khikhala i phap matāmana. Ana khamathā chili ya, ana explanation kasā chi i ningyāng ung chili. Hoi, iram hi raithā kahai thāda, ram hi chihohailaga zatser haira. Ramli kapam hina teomei haira. Mathang mathang suitāmana. Okathuiwui thangkhamei awor kathem, kasāng khare, tekhamati, ngahom kazatli, ramli lui ot sālaga, ramli achithekli vākapam, okathuiwui reikasang, mavākashung, mavākapai hi khanuithotbing mapamngaimada, ramli citizenship leilala, ramli shim maungsāngaimana. Imphalli, Ukhrulli, Phungyarli, khangatei apamli, chili vāngaimeihaowa. Chieina ram hi mamangpaimara. Iwui, ithumwui ram hi preserve sāphalungra, protect sāphalungra, hili pamphalungra, awo ayina phāshokmikahai ramna. Ramshom hi ina phākashok kasā maningna. Awo ayibingna sākahaina. Vareli ameoli khorumlaga ram hi phāshokkahaina. Hi mamangkhavai, mithunbing chi phākakhui, ngakuikakhui, hokaung hi ithum darkar sāhaoda hāngda. Chieina thākha chi kachangkhat phanitlāk, hina hili lāngda phanit hakkhamei maleimara. Chieina ata arui chang mahāngrarmana, a ungkhavai thāda sākapai eina tangda ina sāki da chili hāngroklaga ngathānkahaina. Chieina aja kachangchangda Varena ngaranmida ithum samphangluihaira. Ringphālāka. Ithumwui mirin hi, theme pa hi, i hi machuk chila. Reminiscing Renaissance. Both the terminology hiwui tui khani hi, theme a exaggerate la sāda leira. Theme hi meikakhaila sāsāra. Kathāda meikhai kharam theme. Khangachei, khareli ngacheihai kasā. Khi khangachei khala jiakha kaphāwui khangacheila leisālapai. Zakkashi ithumwui vang tākhanawui shongli khangachei leihaisālapai. Chili recollect kasā, kaphā kahai, khamathā ngacheikahai, or awo ayina sākahai, khamathā ithumwui culture lila, ithumwui okathuiwui kharing kharakwui khangatei Vareshi mirinwuila, manglārinwuila, khi ithum religion wuila khangachei rākahai chili recollect kasā, phaningkahung. Aja rāshungda patbungli, asawa ina hi sālaga i hi, i revive sāngai. Revival. Khareli māngkahai chi, chihola sāka, chihohai kasā. Māngkahai chi i hanungluilaga khuingai kaji. Practice sāngailui kaji. Or maningakha, khareli zakkashi sākahai chi masāluisei. Chi recollect sālaga khamashung aja eina ngakhai khangkhai khamashung mangā pheikar khuihaosei da kasā akha. Chieina theme bai phap matāda chieina aja hi cultural activities, traditional practices. Arui athum ithum hili saotheila khangakap, sākhareng, arui khikhala tareng kashirei, i nganuilaga i phaningunga. Ishāyina ngayā kachida tere re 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 arui khikhala akhon kashok chi, arui vatwui athā khui kashok chi, kashirei chili. Hithāda gear khani chi, arui mariwui kha akhon mashokmarala. Arui thingwui khikhala chi sāhaida chi sākha akhon shokshon chila. Tere re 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 ngi nga ngi nga khongshon chila. Ithum nganuilaga kho, i nganuilaga. Ishāyi ngaopongda arui kachon hi rak chieina Imphal makālākmana. Ngavai khavāila chi chieina sākhuiya. Even maphung khavai chila ya, arui honva bora semdala, chili borala masemna, ngashunva, ngayāva chi hupiya. Shikhai ngavai khuiya. Luivai kachi amre chi, round sākhala amre chi, azingva chi khalaplaga, mathai khuila chili, phung ung ngavu ung chila. Multi-purpose. Imphal wui eina aruiya kambor o khi o coat o khi kasānla. Self-sufficiency. I khalatta ringkasā. Machi leihai thāda kharingna. You don't need electricity, you don't need water supply, you don't need roads, you don't need clothing, heater, aduda darkar khikhala masāna. Ila iwui mirinli machapkhui, chiwui mirin chi. Iramli ya. Gari hi azak matheimana. Iwui mirinli chiwui short period of time ila chi kharing samphanga chila nganuilaga. Machi hi Imphal kakā hi. Khangatei tekhamatei ot yur thingyur akhi kala makhuitāmana. Matai makapta machi khuitā, machi phungda. Machi leihai okthuipai kahai. Everything ngahongli khalei. Those days, chiwui atamli, ithum hi dependency, mili depend kasā kaji hi maleithāthā kaji. We survive by ourselves. Ithum khalatta ringshap chila. Aja hili leida khaleibing hi, patbung mithun nek chibing, hili nothaila zatkahaibing, diaspora na da hili souvenir li kapida khaleibing chi, okathuiwui tekhamatei phākazatla leisāpai, civilization phāka, development phākazat leisāpai. Chibing chi hailāklaga hili ramli pamda khaleibing hi, aja chithāda ringra kachibing chi mi khani kathumli lāngda maleisāmara. Chieina ithum hi revival, recalling the past, survival instinct khalei. Mili depend sāla maokthui. Ila i khalatta ringshapa kaji. Everything depend sā jila. I khareli Delhi li pamkasā atamli, Delhi government ot sāla pamkasā atamli, ishi Tangkhulnaowui kharing kharak attitude, Tangkhulnaobingwui kathāda okthuikhala kajiwui kachangkhat hi i directly involve sāla matheimada i chākha recall, thāda i hi feel masā jila. Delhiwui eina unglaga hili Shuti khaung kathālila hili ungpamdala, kha chilila feel masāmana. Kha when I become a representative of the people, hiwui kasak kharakbing, hiwui kachot kakhanang, sip kasā hi mi kachungkhawui eina khararchan hi nganākahaiwui thili, pao kasāli, problem bing hi machapkhui, yangkakhui, theikakhui atamli, ara ithum hi ngacheiphak ngacheikahaina. Ithum hi miwui khangachon mazangla mokthuiluiki kaji mibing totally change sākahaina. Āwo āyiwui atamli, even ishāva ishāvāwui atamli, eina tangda i khalatta ringshap chila. Ara chiwui survival instinct chi shimānkahai ithumwui. Achonthang World Cup atam chili, okathui country kachungkha zathai. Tarākha zatkahaina, i kasān lamsān maku kathā, makuda phangā duplicate sākapai. Miyur jat, yur jat hi ngatei ngateida, ram hi ngatei ngateida pamhaida kharing kharak hi ngatei jila. Latest wui ina akha hāng. Qatar kaji hi Middle East hiwui kasānga ngaleibingwui alungli akhali. Athumwui, ithumwui lupā hi, makuda khani makhai hi aramwui lupā akha eina ngaraichai. Athumwui kharing kharak hi per capita income hi athumna chuimeikhar chi. Shim kapam kharing kharakwui life standard hila ashina chuimeikahai. Athumwui religion va Islam. Athumwui town cities katonga athumna hetmeikhar. Chili ina theikakhui akha lei jila. Khu country kachungkhali zatkahaiwui thili ina Vare khalei kaji hi, Vare hi serious sālāk eina khuida khalei hi, kachāma rambingli Varivara hina leimei jila. Vare hina ya. Ithum kachāmbingwui vang only God is our refuge. Varivarana ithum ngayinkhavai, Varivarana ithumwui khavātli pokhavai, Varena ithumwui makathukli chihāmkhavai. Aramwui kasāng arambingliva, kazākha, kakazāpa chi, khutakli hospital li thanva free eina Qatar pashiwui hi, free eina athumli medical treatment khuimi. Operation free eina sāi. Otpam katonga ngarinmi chi. Ot makasā, government employee masāngaibing hi, athumli business avenue mi jila. Leilon ngasak chi. Naongarā free eina lairik tamda khalei. Athumwui vangva, kazingram kaji hi, ithumva kazingram hi kahaodala. Athumva kazingramla makahao kaji thai. Athum already kazingramli kapam thāda pamchinda. Kakazā khanangla, katongana care khuimi. Thihailala, chifuvai chila, government na khila sāmi chi. Athumwui chotkhavai maleilui jila. Thākha, athumva chotnaira iva thilala thihaoge da i kaphaning iramshong kachungkha leila. Athum mathingaimana. Kathila mathimara. Chieina, ara mirinwui, kharing kharakwui, khikhala hi, ara kachuiwui eina, ara azing, azing jiakha ithum hi. Ili chili, stadium chili ithum thāda zatleilaga, aram vāshila zang, khangateila zang, chili khikhala sepshinaobingla zang, khikhala naobingla zangda, kachungkha pamsā khararchan sāngaroklaga, nawui kachina khararchan na chi kathar chili kapam chi okathui katonga rumda rāsāda, katong area kathāda country country wui rāzangda, ichā France wuila, UK wuila, Japan, Korea wuila, Vietnam wuila, Australia wuila, chiwui Qatar wui khuwuila, chiwui ngalemli, UAE wuila, chiwui katonga Africa wuila chili stadium chili ungtāsāra, khararchan sāmanla. Na kachina khararda ili khangahānla. Iya okathui kakupwui, akatanga okathui akatangwui eina kharāna. Patbung hi okathuiwui akatang de. Patbung hi thili khangatei ram maleiluimana, hina akatangna. Chiwui eina sānphok sānphokla patbungli akatang dala. Nambashili akatang da. Sānpam ara chun sān sānlaga hanung sā rā rā rālaga iramli ungtang hi chi ina. Reikasang hi count sāvā mamānlaga thāda, reisangmeithui chieina count sāla, mareisangmeithui kaji hi nambashi athak chili. Shongfala maleimana, tarala maleimana, ina kahāng ko chili. Shongfala maleimana, tarala maleimana, school la maleimana, meila maleimana, stadium la maleimana, football kathak khavai maleimana, nobab chi pet ngasaklaga ithum kathak pammi jin. No, it cannot be jida athum. Kathāda okathui katang chi kathak ri jin. Literally, ithum okathui akatangli pamda khalei jila. School chi lairik katang word tamwui chila ithumna last. Khangareo khanganwuina chikhala ithumna last. Reikasang chikhala last. Acham chakashi chilala, acham kaphā chilala, chakshimeithui chi ithum. Masat kathei mi chilala ithumna masatmeithui chi. Shitkasang chila ithumna mashitsangmeithui chi. Ithum hina kali first tākhala phapta chili i. Machuklaga ya. Iva hili pamlagava, i hi reisanghaira, hili shongfa rāhaira, ara koilas thaora, ma electricity rāhaira, arui khikhala, khikathā kummeili, arui Taoshim Reingamlongna hili jungjang laa sālaga, dance sālaga, reisanghaira da pam chi. Chili miwui reikasang vāthei chi, i last tā chi. Matuikhavai malei chi. Toilet chikhala miwui ramwui ungkha, mina toilet chili mazangkhangai kha anganamna. Tharkhamtheng makhalei. Katharan ithum mi reisangki jikhala. Renaissance. Kachipa khala ithum Renaissance sāki kaji hi. Phap tāthura. Reikasang kaji hi government or mili depend sāla mareisangpaimana. Hāngda khalei. Achon nang chiwui mamangli khareli ithum Delhi li meeting sāda leilaga. Meeting sāda lei mayang chiwui khikhalawui MLA akhana, ithum MLA bing katong meeting kasā atamli, MLA akhana chiwui khikhala Faridabad, Gurgaon chiwui ngalemli Faridabad da lei chiwui MLA akhana hāng jila. Nathum North East wui, North East kala khangatei kaphung mei khamiwui eina da sā, naramshongwui eina khi tax rākhala, what is your contribution? In the government building, what is your contribution? Kajide. You people are beggars, jide. Forget about ina kahāngna. Sir, forget about giving contribution. Ina kahāngna. Contribution ithumwui eina expect kasā chi malaihaolu. Ithum nathumli maringphāmana jide ina. You have taken all the opportunity to earn money. And now you are asking me this? Delhi khivang eina chili sā, capital chili sāo. Why not in Manipur? India wui capital Manipur li sāra, factory lingla. You can expect that, kajina ina. Pheisā tānkhui khavai, pheisā ungzang khavai, apong masemmilaga, how dare you say that? Tarākha singnaoda ithum. Chiva ithumwui khararchanwui tuila. Reisangra, i khalatta mangā khuira jiakha mili depend masālāk. Scheme contract hiwui government wui eina rālaga iwui khu reisangra jiakha, that is impossible. Aja hithāda meeting khokkha sālaga meeting shokpam hili, what decision have you taken? Nana khi decision khuihaida, collective effort, i khalattana sākhuira kajiwui, pokhuira kajiwui decision khuiakha chi nguihaora. Hi i sāra da nganingkahaiwui thili, miwui khangachon poki. Chi maningla, hipa pokhuili iram mi reisangra jiakha, that is wrong. That is wrong concept. Ithum khalatta nganinglaga hi sāra kajili, chiwui thili khikhala rāra. Aruila sādalei, makasā maning. Government na sāra mathang mathang sārāra. Chieina ithum hi, athang ina kahāng china, ithumna mili depend kasā, or other words li, ithumwui self sufficient, self dependent, mili machihamla, miwui makhangachon makhuila, okathui hi, hiwui mirin hi, chihoda masāngaranga. Just 40 years before, tālāk majirang. Saotheila katharan ngareoda, the last Saotheila that you played. Nana Saotheila chi, iramli hili last ngareo chi khi kumli da. I nganuilaga chi Saotheila chi ishāchon long, khikhala long, kachungkha sāi. Aruiwui khida top spin kasā chi, athang akha kasāpa chi masāthei, ina sātheimeira aliu. Ithum hithāda khangkhunli kasāngsa minute akha lāngda shirei jinda. 30 second la makāla ina sān jinda, 30 second makāmei. King jilaga phat da shok jinda, aniwui ya sākazalam sāzangrok. Kashirei chi, rida akhana masāki chi, khanini chi ngarumda, phat sālaga, kang jilaga chiwui khikhala chi, arui kateokha slope sāmihailaga, tāla tang tāki chi. Ngatāhaila pakluira chili, tang tākluira, pakluira chi last pa chi, first standing chi count sādala. Aniwui ya sākazalam sā, mipāna hiva kongluiluihaira. Top pa chi maningla mipā shireida khaleila. Chieina hi awo ayiwui atamli sārākahai mang manei, iwui atamlila sārai wo. Chieina hi practice bing hi arui honwui, okathuiwui reikasang athishurda, arui football kathā, khangatei kathā, boxing kathā, ngareo khangahān, okathuina kasābing hi, hili khikhala kasā hi, arui zatkhanāna. Chieina arui ringphālāk haira ishi awunga, arui ojā Ngathingkhui. Eina arui ishi pastor, arui khikhala, Reverend ya? Ngamreiwung jina, ina kahāng chi. Reverend ya? Oh, Reverend Karang ya? Oh. Ishi awunga, ojā Ngathingkhui eina ishi pastor Ngamreiwung. Khani hina church kala khu hiwui kathānna. Khanini hi main pillar khikhala hiwui administration khaniwui kathānna khani. Anina khu eina church hi kali thānvāni khala chi ajakum 2023 kum hili khi sāni khala mathei. Kha iwui shong hānglu jiakha, let's decide whether i hi mili depend sāla okthuisi ka, self sufficiency wui route li vāsikra kaji. Self-sufficient vāra jiakha, arui athang chili, Qatar wui ina khikhala hi, chiwui akha hāngphunga. Aram hi, situimang, katheng ram. Katheng jiakha thengcheng kahai ram. Thing akha khaling hi kayā chotkhala jin, nao akha khangnaoli sakmei jina shi. Naova ngathor zat michāhaiakha, ngazin michāhai kuphairala. Ashiva ngathorla thing akha kateonao khaling hi. Ngathorla tara chaiphura, ngashun lunglila chaiphura, ngazinla chaiphura. Aku kai mazangra yangphura. Saipanla semmiphura. Kayā sak. Nao khangnaopaliva thing khalingpana sakmei jila. Katheng ram sāhaoda. Chili horticulture product. Athei arai, theishirai, khaling hi, lingngailala malingpai jila. Ram hi kahak leidalei, katheng eina. Kaphung thei kajila pura situi kaphung sāra, ngalungkui kaphung sāsā. Ngalei hi mathei jila. Situi ngalungkui mang chi. Lingngailala malingpai ji. Kharlok ji makharpai jila. Ara chikathā rambing chi kayā chotmarao, machukno. Na chikathāli pamni ja, kathāmarao i hi chikathāli pamni ja. Iram shong ya, Varena somilāk kahai ram de. Kaphung kaphā yangla matek chim. Kateonao mathāikhuila chili crop theinao linglala kharshok chi, tara machailala. Kayā pai ji. Just machuklo. Hikathā hili ya. Thengcheng kahai tarala makhalei. Ngaleila makhalei. Ngalungkui situi lung ji, tung jili. Chuilaga ngalei. Chieina hikathā khamatuili disturb kasā hi. Beat down sākahai, athang hithāda flow sāra phaktāluihaira ara. Ara khangkāluiki jina, chieina atam zanghaora. Chieina ina kahāng hina. Ram hi topography, geography, geology khangatei athishurda, geo ngalei khurwui khangatei athishurda. Apam chi thengcheng kahai ram sāhaoda khaling, horticulture la, ithum agriculture la, hikathā hili saklāk jina. Chieina ithumwui ram hiva, sokhami ramlāka. Anything khalingli, hangkorpai linglala, maimuthei linglala. O, khi meikha thāda khalingli, thāda khar phaphak jila. Chieina nao, chili khi leikhala jiakha. Ithumwui horticulture product bing hi, aram shong masamphang jila. Mai thenghaoda naram chi, aram chiva ngalei alungli. Ringkaphā apong kaphāli ngalei alungli kapeo zat chieina thao samphang jila. Chieina thao chieina sāngkahaila athumli. Nao ishina ina kahāng ina, ithumwui ram hi, hiyākha kathum apam hi, chingrot, chingham makhayā mathātli. Kharngaila ana kharngai, reoreo ana khar ji. Ithumwui ngachang makakā. Mili chihamla okathuiwui mirin ringhao. Chieina ithum hi chot jila. Ara hili mathālāk eina horticulture farming, athei, arong, arai, shaikapai, khikhalabing katonga lingserlaga hi, khamaithei, ara khikhala, khamathei katonga linglaga, chili transport, chili export sāki jila. Ithum hi. Chieina idea hi khaleibingna aruihon atam okthuiki jila. Aruihonwui atam hili idea hina sāngasakki jila. Kathāda ithum hi shichin shikre kaji machukki. Ramli aruihon rubber plantation sāda lei. Kaphung hi, ngahong hi, free eina shichinda lei, leida lei. Ithumna land law la masemthu. Ngaleiwui ain masemthu jila ithum. Ithumva, awungana ina daoji singda iwuina da pam jida. Awungawui ramwui daoji singva awungawui ramwui thing chi, chitheklaga garili phungla tālu. Na tāshapla. TP makakmada da chili Assam Rifle pashin lambuili tukhaora. Forest na tukkhuihaora. Ithumwui hi law la maleimana, ainla maleimana, masemmana, kharing kharak apongla mamashungranga. Self style, ramli pamlaga, iwuina, iwuina, iwuina. Nambashili iramli, ina farm nao akha sāki jida, acharnao ram, acharnao akhala masamphangmana. Yongchaonao, arui champranao akha lingsang khavai apam maleimana iwui. Hili MLA sāla, aphao sāla matui zattak lei. Iram ungkha, ram apā akhala maleimana, ina kharar rashina, ina shimkhur khakpa shim, iwui ramna, iwui ramna, iwui ramna. Ngachang shisār kaji pam chi, otva masāngai kaji. Iwui ramna, iwui ramna da pam chi. Horticulture wui sākapai, agriculture wui sākapai. Apongla maphā kaji. Milila masāngasak chi. Khararabingna naongarāli, akatongarāli, avā katongarāli khi ngayarmida, Tangkhulwui customary law na chi, traditional practice na chi. Khiwui practice khala, what is this practice? Ramla mangayarmara. Khubingwui, hangubing eina tangdala, khipā horticulture sāngaida lei, rālu, ajakumwui business li hingchekra. Ram ngayarmige, farming sālu. Na champrawui sāngaila, komlawui sāngaila, rubber plantation sāngaila, ram migeda po holo. Kashichinna mashichin thei. Milila mamishokngai, mashichin ngasakngai. Ramwui hangubingla chi phap matāmana, okathui thāda hili horticulture iwui, iwui, iwui da tāra, kasā masāmara. Farm wui scheme yaiakha, Imphalli shim kasāli shichinra, Ukhrulli shim kasāli shichinra. Imphalli kazatli, Ukhrulli kakāli, katonga shichin sārāra. Kateo akha khani amingwui lingra. Masālākmara. Hai ina kahāngva, hili pamda khalei katonga sāi kajim. In general, athang hānghaola. Live chihoda lei, there are so many people must be watching this. Chieina aja ina kahāngda. Karam nālāklaga, ningpava leilaga. I hi sāngai, sāngai, sāngai jira. Action mazang chi. Otsak eina masā chi. I farm kathā sāngailāk. Production. Thāda, yāmguili ina khaling thingrongna akha ina lingda, khamathei ningring kaphā hāngkhavai malei. Ina nganuilaga, ishiwui shimrapli ina, athā ishāvana, athā hi haisā chieina ina khalingna. Chiwui chi kharka makharra jiakha, aja lingsang akha makotla vāying. Chap ngalei sanglui. Hunna khaleilu akhar mashok airda vākotlui. Impatient kasā chi. Vāyanglui, vāyanglui chi asam katinao khar kasā chila thihaisā. Angyung kayā tāhaira yangmaman, yangkotshokmaman. Chieina ithumwui ramli kapambing, khuwui kathānabing, church wui kathānabing, decision hi progressive kasāwui, mangā khuipaimei khavaiwui, decision khuiki. Chi maningla, ithumwui hi, ajawui Mithun Phanit, Patbungwui Mithun Phanit. Patbung hi khiwuivang eina chungkhameina nothaila khiwuivang zathao. Chi machukra. Avuvu zatkahaibing chili ngahānmilu, hilila zangserda leira. Na khiwuivang Patbung chihola zatkahai khala kaji ngahānmilu. Patbungli leida khalei, arui leida khaleibing hina, na mazatlu, luipam shimpam mikida hāngshapla. Iramnaola chithāi, Nambashila chithāi. Ramli mapamluimana. Katonga zatser kahai, kumeili hankhungmang. Ramli khi sā, khi sāra. Athang ina kahāng china. Kharing kharak chi mashungkhuiki jila. Sairumsa, chārumsa, ngayarsa. Ina amei khararda luipam katonga khamathāda ina khuira. Ara, achithekla azingli, ramthingli, pura hithāda amai chili, lui ot sālu ji. Ana hili, amei khararda hili khikhala sāra. Amei khararbing maringphā masālu. Ila amei kharar akho, lui makhaleiwui tuina. Akatonga naotabinglila khamathā chi ngayarmilu. Ramli ungpam ngasakngaikha, aruiwonna ahang lui vākhavai darkar masāluimana. Luipam akha chi permanent sāhaoki kajina. Chili nana horticulture farm sāakha, ajakumna hili vāsang, next kum chili vāsang machiluimara. Champra lingkha champra lingtupki kajina, chi sākhamathāli, khamathāli, chi khayor atamli, area khangateila masāluingaimara. Ajakum hili ahang lui vāda zingkum machili vāda zingkum makum tharāwui thili hanungra kaji question maleiluimakho. Okathui ngacheihaira. Forest na iwuina da pa hivak va pamda lei, government na va. Ithumna hili akatongarālila mangyarngaila pam chi. Chieina, ithumwui kharing kharak hi change sāhaosa. Mangā khuipaimei khavai. Miwui thāda ina kahāng china. Sor khangashai ramli pamlaga chamlāk eina simsailāk eina okthuida khalei ithumwui khikhala kajina. Varenala ithumli ningai, ningyāng maunglākmara da khui. Katheng ram, khikha makhalei ram, athum chacha katek mateda okthui, pheisāla athumwuina aman leimei. Kharing kharak athum ringphāmei. Shim sākada thingnao akha tutek ki thing phāla lamsamphangki jila. Chili Samadrung lemli kahā thing hithā kahā hila hakmeida lei, hili teokhamei. Kahā thing kathum chi ngani thāda Samadrung lem chili. Thāda, shim chili thāda kathā hāngra. Haisā jila. Ram chili yang kahā thing chili makharmarao jila. Ina khangahānna, nawui kahā thing kachina khuirik da khangahānna. Ram chili kahā thing khi kathei chi matakhak ai chi ina, nawui kahā thing kachina khuirik da khangahānli. Ara Thailand, Indonesia wui eina khuiung sāsā. Hi kahakpai akhali hili iramli kayā mira? Lupā shā tala, onga. Lupā shākha mila hi akhali. Nana yorkha kayāna yora hi? Ha? Hangphangā. Kahā thing akha chi aramwui pheisā eina shāshini. Aramwui pheisā eina shāshini. Chi India wui pheisā eina convert sāyangla. Masotmi sāyangla shāshini into 22.5. 700 into 22.5. Kayā tāda? Kayā tāmara? 15,000. Kahā thing akha 15,000 tāda. Ina kahāng maningko chieina ne. Internet lila yanglu. 1 riyal is equal to 22.5 rupees. Aramli sāshini miwo, aramwui pheisā. Thākha nawui kahathing hi lupā 50 midala. Chiliva thing maku langkahaidala, makuda khani tākahaida. Chiwui kakhalatva, chiyākha kasak ramna kajina wo. Nawuili hili free eina kharda khalei. Lupā 50 chida iramli free eina thāda khuingaroka. Akhui khaleilo ila darkar masāmana jida. Nawui kobi, hangkorpai, hili samphangda khalei chang. Kobi India wui eina kachungkha khuirai. Alula hiwui eina India wui eina kachungkha khuivā kaji. Naramnaobingla Dubai kathā chili kapam kachungkha leida athumli ngahānlu, ina kahāng hi nguikha manguikhala ngahānlu. Chieina ara ina hāngna, idea khami ko. Ara patbungli leida khaleibing hina ram hiyākha khamsā khalei hi, patbung mang maningla, Kumramla, Nongmanla hili leida khalei iram hi, bing hi commercial quantity lingva lingrok sāda lei. Khamaithei hi aman saklākta. Maimuthei aman saklākta. Medicinal value leida. Hikathā hi commercial quantity eina khuishoklaga export sā, naramnaobing chila ngahānlu. Kathāda export sāsikhala chi ngathinglu. Chieina chimang maning kachungkha matuikhavai lei. Hili awungana, ei, nawui chi sāngnaida khanukli matuiluiya. Chieina i tangkhavai sāhaora. Chieina ringphāi, ithumwui khi revitalize sāsikhala, khi recall sāsikhala. What? Ithumwui mirin, patbungwui mi ungshungmi, patbungwui ungshungmi. Akhalatta vang ringkahaina, zatkahaina. Hili khongrao kakai thāda, thāda kakainao sangla zatla akhalatta okthuihaora. Sangkhavai makhalei thāda jin kakak sangzatda khalei. Thāla okthuihaoki. Chimang maningla somingamlu, thāda athum khalatta, hivak hivak thāda ringhaora. Collective patbung. What is your identity? What is your collective identity? Khi semkahai khala? Patbung jiakha khili non sāra? Say for example, aruihon jang. Football, ara Messi, arui khikhala. Football jiakha Messi, Ronaldo. Maningla? Or Messi jiakha football. Ronaldo jiakha football. Mary Kom jiakha boxing. Chithāda non sāngarokla. Patbung jiakha khi hāngshokra? Patbung jiakha khi hāngshokra khala? What do you have? Ina kahāng hi. Nawuili khi leikhala kajina. Ara miwui semdala. Lemon jiakha kachai. Chatrik pāshili leikhala maleikhala matheimana. Umorok jiakha chatrik. Maning. Chikathā ithumwui identified sākapai ithumwui chi semsa kajina ina kahāng. Patbungwui khi leikhala kajina. Semhaosa. Ithumwui mina okthuida thāda, rāpharaida thāda okthuila thāda zathaoki kaji pa maningla. Ithum katonga collective identity. Patbung jiakha theikapai. Patbung jiakha ungshungmi. Mang theiya. Patbung jiakha somingam. Patbung jiakha ishiwui awunga arui ngathingkhui. Chimang khangateiva. Patbung ji, oi, patbung, acham kaphā ram. Lairik kathem ram. Business sākathei ram. Horticulture wui center de. Patbung ji, ai, khali kasā kapik kakhayang ram de, chi vai mangla. Ina hāngda khalei hi, let's make ithum khalattana ya, identity chi semsei jila. Phungyar Kendra jiko, Phungyar Kendra model constituency na. Khareli, tangmang ting eina meila malei, samshong fula malei, tarla maleimana. Pura kuplaga lei, network la mazatsāmana. Dark continent, dark assembly constituency leikasāna. Ara, Phungyar Kendra hiva, Manipur li reisangmeithui chi Kendra dei. Horticulture product, chiwui eina chungmeithui shokchinda. Chiwui eina leikhalon chungmeichinda. Ayarli kazat chiwui eina chungmeichinda. Theipaimei khavai. I chi phaning chila always in my mind. Iwui Kendra hili, iwui assembly constituency na. Mina ngachān khavai. Manipur jiakha Phungyar theikhavai. Manipur, reikasang jiakha Phungyar thāda jikhavai. Chi kahao jila. Chili Patbungwui contribution mazangakha, Patbungna chi masāsāakha, chi maungshokki jila. Patbung hi reisang ngasakse jiakha, Somingamna hivak, thaolu da hivak, kasai kapipam kaji maungsā, maungshokse. Ungshokmina rā Guwahati, Delhi li pamlaga, thaolu, athum chili kapambingna pamranu. Ili mahānglu, nathum sālu kajila. Chi kashokla. Ala chutti li rālaga GBM li, annual GBM li ngasopamra. Ramwui khuwui WhatsApp group li, Facebook group li zanglaga ana contribution milaga katonga ni chithākha one day or someday mashoilākla kathak lungli reikasang shokra. Everyone. Kathem thangkha malei kachung shokra. Naongarābing shokra dalei. Naongarābing kathem thangkha malei shokra. Yarui kathān IAS, IPS, ara khikhala mangli khamachuk maningla. Chikathāla kachungkha shokra sāra. Chieina, ringphāya, aja hithāda mithun phanit kasā hi, mikumo ithumbing hi, ithumwui, katongawui yang, Genesis haokaphok lei. History makathei, ithumwui, awo ayiwui, zatkhana tradition makathei hi. Mangā mavā. Shongfali tāngsāraoki. Refugee vā onsāraoki. Kachangkhat na hi khipākhala kaji nawui history katheina, na theiki. History li nguikahai chi mashungkhuiki. History khalei hi, khareli khi nguikahaikhala chi yanglaga mashungkhui khavai history kakapi de. Khareli khamathā sākahai chila luida sākhavai kakapi de. Reference khuikhavai. Aja souvenir kakapi hilila kachung ina atang hairap papai. Ringphāi. Patbungna hithāda ngarumda katongali zatthuikahaibinglila ngarumda holaga hithāda phanit phanao sālaga kashi kaphā, ngasan ngarum, ngachek ngarum, laga thāda okthui sikrek chi kachungkha sāda khalei theilaga ringphālāk, ningshilāk. Chieina mangāli aja khu thānda khalei, church thānda khalei, nathum saikoralila, iwui shong eina ringphāya, mangālila hithāda sāmamānsa, arui, thāda, mirin kharing kharak ili, milila, ngasik thāda, milila khikhala sāsap, compete sāsap khavai, fight sāsap khavai, pangshap chi leimeiranu, laga, thangmetla Varena sangmiranu kaji hāngngaiya. Phat phat rānu, na, shira. Yaronnaona chi tappaila. Arui last wui eina haophoksa. Hithāda phulakla sā. Amin sang. I hi pheisā yaoki kaji maning, acknowledgement. Chang, arui awo ayiwui, awo ayiwui khikhala zatna kharā, naoshinaobingli, khanuithotbingli, hāngkachithei, sākachithei, kala hikathāwui interest leilaga khalei. Hi mashimānkhavai. Yarui mangāli acknowledge sāki kajina. Pheisā miki kaji maningmana, thāda just khikhalana. Arui taring party chi katong. Tareng kashireibing chi ina sātheimira da khui, practice la masāla hili ara ara sāda ya. Practice la kasāla rāla athang chi kachai ramshoklāklaga va. Thālala, at least try sāhaira chieina, achon alungvan hi vak rālu, nawui azak chi katongli akshi chitheiluilu. Achon alungvan kha, khida nawui alungla chila. Oh. Achon alungla, laga Regina, laga Laya. Nathum hili akshi azak chi rāchitheiluilu. Phat phat rāmilu cho. Reisang khavai sāsa jiakha, chair wui eina ngakar kathuila chi chotnai kathāki jiakha. Mi okathui kuihaosa jiakha, chair wui eina ngakar kathuila chotnai sā chi sākahaosa. Iya athang katāwui eina khayangli ngalānao thā thei china ayibing mang wa hiya. Alungvan ya, ani. Oh, ani. Ara ani ko athang achon jihaira ina. Ani liya. Chieina ani alungla. Chieina ani Regina. Oh, Regina. Ani alungvan kali vao? Cho, okay, ani mi mi. Cho, cho, okay. Athang mi khangatakbing chi, sao khangatak maningla mi khangatakbing chi hiva rālu. Next li hi practice sākhavai acknowledge kasā ko. Akshi, arui Ojā Riphung eina, arui Filler, Ojā Filler. Akshi shokmila, maringphā masāla thāda jokes na. Sātheilāka shimli, sātheilākda pao, arui awungana hānga. Hili kateokha, shanaobing mangāli sāhaida nervous kākahai thangli. Next khuirālu. Hila. Oh, oh, oh. Katonga pāng kaphelu. Hi acknowledge kasā ko. Hi pheisā machunga, machungna, machimilu, just khikhala na. Chieina saotheilābing chi. Saotheilā khangakapva kasan chi. Ngamei kasang da sangra sāki da kasan eina chichap kha kaji saotheilā sāpaiki da. Saotheilā chithā masāmana. Thāla rālu, arui Achan, next li mashungkhavai. Tamyaowan, Tamyaowan, then Naomi, Sony. Ani Tamyaowan, ani Naomi, ani Sony. Oh, hi ngalānaobing ya. Nana khipā da? Chanchan. Chanchan, okay. Chon, phānai. Chon, shinai ya. Nana? Tamyaowan. Khangatei khani va? Mara sheba. Khi miao. Cho, ringphānai da nanili. Chieina, ina mamayāngaimeithui kaji custom lala yang. Ina mamayāngaimeithui kaji hi North House da khui jin. Sākhareng hi marengluisa. Kaja, maramva i sākhareng eina, yang. Sārenglaga sākasai nathumna sai. Chili kulashida kapmarok haikha ina pushailui. Ili katong tārai, au, chithā kapmarok thihaira chi, oh, RIMS li, morgue li chi leida lei chi, doctor na mayangmithura chi, chiwui problem ina phungpam. Sārenglaga sākap haikha kasā haikha awui. Au mina theipaisina da ngayā shungtaplan ara khanuk shong zanglaga kitchen li ungangshai. Hiva mamashungmaide. Chieina sākhareng hi ecological balance li sāzalāk jila. Sāla maringluisa. Thālala custom jiakha i khareli zatkhanā tradition chi. Chiva ithum hithāda okthuisāya kaji. Chitheikhamivang vang ina, khikhalali, Ojā Phaningchan. Pharingchan. Akpa chi athang Saotheilali mi, Akhiklali mi, i ali mahothu ji. A last li zanga jila, sākharing ji. Arui, Ojā Pharingchan akha shokmilu. Kha thakmeida sākharingli chithāda tapla. Makāplākmara na ji. Chithāki jila. Chao chi kāpai mathika jing, kathāda kharong khuikida. Iva ara German ni khini ara khi do athang haola chi chili sāi jida. Hiva arui khikhala France li vāi jida iva Simringamli mathāmeida sāhaolapaida i khipā shoknikhala ji ani khani shokrasā yo. Hi France chi ara khikhala phungyarwui azingwui France li sākahai kathā khui china. Thāki mathā mathālāka, ringphānai ningshinai, ani khani chi aksi. Regina eina Leiya chi athangwui ngalā khamathā khani jira. Chieina, haola hi leishilāka, nganuila manganāngailākmana. Kha ara, rarmamān chieina haola hili ithumwui mirinwui ya, ithum hi khipākhala chili chi, ar ichiwui attachment lei jila. Chieina, ringphānaira anili hithāda khanuithotbingli haola hi khamathā chakashiwui question maningmana. Tamishonlu. Matamkhangaibingli namphu eina tammi. Hikong theimishai mamānla tammi. Chieina nanili hi. Chieina, arui ishiwui Reverend Hansing, Awo Hansing hi i kharelila theikahaina. Chieina ringphāya aja katheilila, mareklāk eina yaruili, thāda haola eina encourage sāla pamkasai church li, Vareshiwui mirinlila, mangā vālāk eina chakasāna. Chieina ajala ithum ngashan, ithum ngazat khanā hili, katomda khalei hi, ringphāya kaji hi, just envelope eina ali chitheingaiya, ningshilāk haira. I athangwui gate li kala hili culture, ishiwui gate li welcome laa sāmikahai, hilila haola sāmikahai, troupe bing chili ringphāya, ningshilāk haira chieina. Hi ithum ngashanna, ngavaili mili samkaphang, arui khikhala sā, ithumwui, khikhala hi mili welcome kasā hi ithum ngashanlāka hi. Chieina kazatlila gate li, shongzan eina tangda shokthā khami, gate li, khikhala ngavaili ngarai khami, hikathā ithum ngashanlāka. Chieina hi mashimānkhavai sākhami hi phanit phanao mangli maningla thāda individually la sākhangarok phāra da khui. Chieina nathumli ningshilāk haira kaji hi, atui mang eina maningla hi envelope nao eina sāka, nathum hili rālaga akha leader pa china kathakli akha chi yongrāmilu cho. Ina patbungwui kakhalat khikhala jila. Chieina patbungwui kakhalat khikhala chieina khareli hili pat akha leisai, chi kaphungtonli kali patli leisāki jam them. Hi paina kahāngna athang. Aruihon hi, khikhala kumhao phoksaida. Katonga, khikhala financial, khikhala leilei bank, athang ishi awungana. Bank kaji chi. Bank hi machap mavāphāmada ila, bank li vālala khikha maleisāki sāda ila mavāthuk jina. Chieina hi khalei lei thāda, ithumwui, ningkashi masot khami, nathumli khayākashi kala, New Year ringphāmeiranu, mahaimeiranu, kala mangā vāmeiranu, patbung mitunbing, kula khamahai mang maningla, mishanla chungmeiranu, kapong khayanga, mangā khavā, katonga sāranu kaji hi, ishiwui team li hili thai sangserlaga mikahaina. Chieina awungana organizing committee na hiva rāla hi rākhuimilu. Ningshilāk haira. Khayāshi kapaiya aja ishiwui chief guest sāda rāzangkahai. Nali kachungkha ningshihaira kaji chi hānghaidalei, ali ngasoda rāda khalei team bing, atam kachida successful kasā mangā khavā mirin ngasāchingranu, awui atam precious kasā hailāklaga ana, awui precious sālāk kahai atamli rāda ithumli hithāda inspire sālāk kahai speech la hithāda rāmida ithumli encourage sāmida khalei hi kachungkha ningshiya ya. Chieina atam kachida awui future li success kasā kala mangā khavā chi ngasāranu kaji hi Patpungwui seihā kasāna, seihā tuina, atam kachida hi phungzatmichinglu. Kala kupsang khavai ngachang mamanda asama ngazin sāki chiran ye kasā kachitheimida leiya. Thanmi Khuira Ningam Keishing and YS Me Pichithung, masot khami laa KKL number 97, masot khami seihā Chairperson Women Society, special appearance leira, kashatui Khuira Vashung Chithung, matuimi Phungreishang Chithung, tuipong Culture, the Challenge of Change, ya. Khangachang laa sāda KKL number 555 sāra, khangachang seihā Chairman BYS, kala entertainment hi leira. Hili ngasoda good news akha, entertainment wui vang rāzangda khalei ishi Kaiku second ka Shah Rukh Khan second shira khalei, ishili rāzanghaira, Woiso Alangwui eina ya, ithum saikorana apāng kaphi da ali welcome sākhuisa, ashidang ningkhamila. Ishiwui ya comedian na, asama ngazin ana program singkhamiki kajina, nali Patpungli welcome sāda leiya, asama samphangsa. Chieina arui ngachang khavai, yarui saikorana KKL number 574 hi sangrumhailaga, ishiwui khayāshi kapaiya local pastor na kupsangmilaga, seihā kasā hi, ana seihā sālaga ngachang sang khavai sāsa. 574 hi one and cross, one, two and cross sālaga kupsanghaosa. Seihā sāsa. Ithumwui Mithun Phanit hiwui khare zimiksho, Proho nawui sokhamiwui alungli, ithumli chingri eina haokaphok atam samphang khangasak eina ngasoda, Proho Manipur ngalei khamunga khayāshi khangayiya Ojā Leishiyo kala awui colleague bing, Proho athumwui shonsā saikorali nana chānmida, aja hithāda ithum nawui mangāli ringkaphā khamathān eina nali masotmi khangarum, apong kachungkha eina Proho nali masot chikat khangarum atam samphang khangasak hiwui vang, Proho nawui mingli rāzang kahai manglā saikorana masotmida lei. Proho Varivara nawui ming singda, Ojā Leishiyo, Varivara Tangkhul ngaleiwui vang, mibingna ningyāngkhaung kala Varivarawui ningyāngkhaung, Proho rāshungmilu. Varivara nana Solomon awungali thangmetmida, Israelnaobing saikora ringkaphā khamathān reikasang hakkasangwui alungli kharing chithāda, aja nawui thangmet Ojāli kha rāshungmida, Proho saikorawui vang ningyāngkhaung kala nawui mingwui vang kala nana ningyāngkhaunga kathāna akha sāngasakmilāklu da iwui vang, Proho Jishu Khrista mingli seihā kasāna. Kala hi eina ngasoda, Proho aja ithumwui first section wui ranyi saikora, Proho nana somida, rāzang kahai manglā saikorana Prohowui sokhami chi khuiphungda khangachang atam rāshunglāk haira. Proho nawui mingli ningkashi masotmida lei. Ithum hall hiwui eina ngathānhaoki. Varivara hi eina khangathān atam tharanli, Proho ojābingwui shonzā kayākhalila Varivara nana somida, okathui masi masākhala, kalāshat kayākhawui eina, sākazat kayākhawui eina Proho nana makarmida, athumwui ngayingkhavai pamshili chingri eina ungshung vāshung ngasakmilāklu da iwui vang, Proho Jishu Khrista mingli seihā kasāna. Ningshilāk haira, arui khanao eina tangda Proho nali ningkashi masotmida okthuiki. Jishu mingli seihā kasāna. Amen.